Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. Iti ya ing altang a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya. Alleluia. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. Keka pasalamat ku, uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Alleluia. Keka pasalamat ku, uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Sinubli yang mebie. Alleluia. Alleluia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. Kaniti pung kadwa nang Domingo ning pangasubli nang mebie ning Ginu, makisanmetung tamu king kapagnasan na ning Papa, managkat yang prayer vigil for peace, ne pu. Kapayapan king mabilug a yatu. Telaga na ning dati tamung Papa, i John Paul II, ing second Sunday of Easter, Divine Mercy Sunday, ne pu. Tagulaling tamu king dibinung pakalulu ning Apung Ginu, ing kapagnasan na ning Papa at ing kapagnasan tamu, king sana mikatune kapayapan keti king yatu. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kapatawaran ning Dios karing kekatamung pamikasala. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Domine Filii Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Sanctus Filius Sancti, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscite deprecationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Quoniam tu solus Sanctus, solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, king kekaban ning kapagmasusyan mi king Paskua, pepalablaban mu ing kasalpantayanan ning balen a pakamalan mu. Pasalungan mu ing grasyang pigkalub mu, barang matampang atalastas ring sabla ing binyag a kelinis da, ing Banal a Espiritung kebait dang miyuman, patindayang mekayatbus karela. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding kapatad, ginamit da ing karelang oras king pamagaral king turu da ring apostol. Miyabe-yabe la anting metung a pamilya. Misasanmetung la king pamanalangin, at misulu-sulu la king pamamirasung tinape. Pauli ra ding dakal a makapagmulalang bage a daraptan da reng apostol, mikatmuan la ring sabla king takut king Ginu. Menatili lang misasanmetung ding sablang talasalpantaya, at ing sabla rang pibandian para karela ngan. Pemisali ra ing karelang kayatinan at pibandian, at ing ayabli ra, pirake-rake da karing sabla, agpang king pamangailangan ning balang metung. Balang aldo, miyabe-yabe lang mititipun king templo, at misulu-sulu la king pamamirasung tinape karing karelang pibale-bale. Misusulu lang mitmung saya at katapatan. Pupuri la king Dios, at ikua ra ing mayap dang pilubluban ding sablang tau. At aldo-aldo, daragdag na la karela ning Ginu ding mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat keka, Dios. Aleluya. Amanu mu ding damilang. Aleluya. Salamat keka, Dios. Aleluya. Amanu mu ding damilang. Aleluya. Dalit a pakibat. Pasalamatan ya ing Ginu uling mayap ya. Uling mayap ya. Alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Ding memalen ning Israel, bustan yung ihayag da. Wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da. Wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang mitakut keya, bustan yung sabian da. Wagas ing lugud na at alang angga. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate nune mie ku ban ipasyag lang dapat ning Ginu. Pero sana kung mabayat ning Ginu, dapot e na paintulut ing mate ku. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Kanita ing Ginu ya ing makikararaptanan, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag na ning Ginu, sukat tamung tumula ampong magsaya. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pasalamatan ya ing Ginu, uling mayap ya, uling mayap ya, alang angga ing lugud na, alang angga ing lugud na. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo. Purian taya ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, uli na ning maragul nang lunus pigkaluban na katamung bayung bie king kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie Jesucristo. Iti ya ing mangatmung mabie kapanayan kekatamu. Inya manaya tamung tanggap king e mu nanung kanwanan a sasadya na ning Dios para karing keyang pinili. Sasadya na iti para kekayu karin banua, a nung nu e malyaring marunut o masira o kumupas. Makapanaya iti para kekayu, ikayung iligtas na ning upaya ning Dios king kapamilatan na ning kasalpantayanan, kabang panenayan yu itang kaligtasan a makasadyang mipakilala king kawakasan na ning panaun. Sukat kayung tumula tungkul kaniti. Bista man king kasalukuyan e yu alisyan ing miyatdanan lungkut king ditak a panaun, uli na ning miyayaliwang kapagsubukan a kekayung daralanan. Miraras la reti kekayu ban masubuk ing kadalisayan na ning kekayung kasalpantayanan. Agyang ing gintu a malyaring malaso, masusubuk pa naman king api. Makanyan mu naman ing kekayung kasalpantayanan a maygit mal kesa king gintu, kailangang masubuk ing katapatan na. Kaybat nang mesubuk at saka manatili ing kasalpantayanan yu, kanita yu pa mu ayasahan ing magkamit kapurian at dangalan king aldo a mipakilala ya i Jesucristo. Kaluguran ye bista man e ye pa ikit. Paniwalan ye bista man king kasalukuyan e ye akakit. Inya mipamatulan kayu king maragul at makaligayang tula a e na larawan ning amanu na ning tau. Kakamtan yu na ing bunga na ning kekayung kasalpantayanan. Iti ya at alang aliwa, nune ing pangakabus yu. Ing amanu ning Ginu. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, ing mumuna nang aldo ning panuminggu, ring pasbul pakasara la ketang kuartu a nung nu la migkulung ding alagad, pauli ning takut da karing Judio. I Jesus kanita dinatang ya, tinalakad king busal da, ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Kaybat nang sinabi iti, pepakit no karela ring keyang gamat at ing keyang katalindikingan. Ding disipulu mikapnuan lang tula panakit da king Ginu, at pasibayu ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa ku, makanyan da kayu namang tutubud." Kaybat nang asabi iti, pengisnawanan na la at ngana karela, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Detang patawaran yu kasalanan, mipatawaran la. Detang e yu patawaran kasalanan, e la mipatawaran." Ngeni i Tomas a meyaus Kambal, metung karing 12, e re kayabe inyang dinatang i Jesus. Inyang ding aliwang alagad, anya ring aliwang alagad belita ra kaya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya, "Subali mu nung akit ko ring bakas a likuan ding paku karing gamat na, at tagkilan king kanakung gamat ing keyang katalindikingan, e ku maniwala." Walung aldo kaybat na nita, ring alagad pasibayu atyu la king bale, at i Tomas kayabe ra ne. Ding pasbul pakakabat la, dapot i Jesus, dinatang ya at tinalakad ya busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang sinabi. Kaybat migsalita ya kang Tomas, "Itagkil me keni ing kekang taliri, lawen mu, o reni ring gamat ku. Yabut me keni ing kekang gamat at ibili me keni ing katalindikingan ku. E na ka mikakaduda, nune maniwala na ka." I Tomas mekibat ya, "Ginu ku at Dios ku." Jesus ngana keya, "Meniwala ka uling ikit mu ku. Nuan la retang bista man e ra ku ikit, dapot maniwala la." Dakal la pa ring aliwang wagang depatan nang Jesus at tengalan da ring alagad, dapot e la misulat kaniting libru. Deni misulat la ba kayung salpantaya king Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamanyalpantaya yu, magkamit kayung bie king kapamilatan ning lagyu na. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Puri ka, O Ginu, aleluya. Amanu mu ding damila, aleluya. Sibayu pu, good morning kekayu ngan. Sige pu, paki-greet ye pu ing kasiping yung good morning. Atin pu kanung metung a familia, ing tatang, ima, pore ning adua rang anak a malati pa, metung a lalaki, ing pangane, at ing bunsu, ing babai. Ing pangane, ing lalaki, tatayran neng ima na, at ing babai, ing bunsu, kikilikan neng tatang na. Papunta la king pisamban, ban simba itang Easter Sunday, ne pu. At anyang palub la pisamban, palub mu naman ing prosesyun ning Ginung sinubling mebie. So, penenayan da pa pung milub ing prosesyun bayu la mekalub king pisamban. Inyang palapit ne ing imahe na ning Ginung sinubling mebie, pakalawen ne ning bunsu, ining makakilik kang tatang na, ing babai, ing Ginung Jesus, at uling mapangutang ya at malabit ining anak. Ngana kareng pengari na, "Mami, Daddy," ngana, "nanu itang king salu na ning Papa Jesus?" ngana. "Dinat ya ita," ngana. Ikit ne pu, masala ya pa mata ne. "Ali ya," nganang mami na, "sugat neng Papa Jesus ita. At tindus ne nitang metung a sundalus," ngana. Kaybat na nita, e pa mu rin milako ing curiosity na, milub na la ing prosesyun pati ing imahe na ning Ginung sinubling mebie king santuaryo na ning pisamban. At kalub da king pisamban ne ning pamilya, uling manenaya lang tutuking misa. Mig-request lang pasibayu karening pengari na nung bisa lang o pwede lang lumapit king image na ning sinubling mebie Ginu. Pebigyan da no man rening pengari, linapit la king altar, at ngana pa nining malabit anak, "Daddy," ngana, bubulung ya kang daddy na, "ali mu pala metung ing sugat nang Jesus," ngana. Pati king gamat na at king bitis na atin yang sugat, ngana. "Buri mong talnan," ngana ning tatang na. Kaybat linapit ne pu, telanan no ning anak at neng kasuelung-kasuelu ining anak, "Daddy, Mami," ngana, "bakas na la pala rening sugat nang Papa Jesus," ngana. Maka-amaze pu at maka-amuse ining curiosity na ning anak. Ding sugat na ning sinubling mebie Ginu, ilang menikwa king atensyon na, ilang menikwa king pansin na. Balang second Sunday of Easter pu, ining ebanghelyu tamu, dening sugat ning Ginung sinubling mebie ilang panintunan nang pilit Santo Tomas, ne pu. Anggang e ku akit ding bakas ding paku karing gamat na, at itagkil ding taliri ku kareti, at ing gamat ku king katalindiki, ngana, na e ku maniwala. Nya pin pu inaus deng the doubting Thomas, ne pu. Patrun de reng mapagduda, patrun de reng katekista, ne pu. Reng mapagduda. Mua no naman kanyan kanaku, atsu la pu king gulut. Balamu kasi pigdudahan na pu ing pangasubli nang mebie ning Ginung Jesus at manintun yang prueba i Tomas. Pero para kanaku pu ketang penandit a ita, i Santo Tomas masakit ya naman o atin ya namang sugat. He is still in pain, ne pu. Emotional ing panamdaman nang sakit. Uling mete ya ing maestru na, mete ya ing idol na. Anya layun yang purmeru yang pepakit ing Ginu karing alagad na, ding magmalun ya. Penamdaman nang talaga ing pangamate na ning taung pigbiliban na at inasahan nang mag-liberate king bansang Israel. Mas buri na meka ding magdili-dili. Anya pin anyang kuwentu da ring alagad king ikit ding Ginu, pakibat na, "His wounds," ngana. Ding sugat na. Buri kong akit. Buri kong talnan. I want to see and touch them. Very strange, ne pu. Ing taung ating sugat, manintun ya kareng sugat. Sugat lang panintunan ning taung mesugat mu naman. Palage ku pu, para kang Santo Tomas, dening sugat na ning Ginu are wounds of love. Ne pu. Tanda no ning maragul nang lugud kaya at kekatamu ngan. Anya pu kanung merakap ya ing Ginu king mula ning Getsemani, sabi da ring aliwa, misalbagan la ring alagad na ning Ginu. Yaku pu maniwala ku atsu la, akakit da ing milyari king Ginu. Very obvious mu i Pedro panalukyan ne, nya alingad ne, ne pu. Atsu la, e la sinalikut, pero magmatyag la king makarayung bagya at kayabe ya i Santo Tomas, magmasid ya. Kasi obat panintunan nong Santo Tomas reng sugat na nung e na ikit personally ing milyari king Ginu. E na la mu buring akit ngeni, buri no pang talnan ding sugat a pesari ning maragul nang lugud kaya at kekatamu. The wounds of love are reminders, ne pu, para kaya, nung makananu katindi ing lugud na ning Ginung Jesus kaya. At anyang atagkil na lang Tomas, e mu meulu ing duda na, nune ing sakit a panamdaman na king pilubluban na, king pusu na. Ngana ning Ginu, "Touch me. Come here. Touch me. Ba mung panamdaman ing lugud ku keka." Nya ing pakibat na, "Ginu ku at Dios ku." Salamat, Ginu, ngana. Salamat king pakamal mu. Salamat king lugud mu. Nung apansinan yu pu, keraklan kareng imahe na ning Ginu, ya pung mamakalulu, ing Divine Mercy, ing Sacred Heart, dening limang sugat, ilang ating bakas, ne. Pero karakal na sugat na ning Ginu, pero dening lima, ilang maralas mayakit, mika peklat, gamat, bitis, at ing katalindikingan na. Again, dening sugat a reni, reminders la para kekatamu, king degulan at king tindi na ning lugud na ning Dios kekatamu. Tutu, wagas, at dalise a lugud, ne pu. I Pope Francis, ding sugat ning Ginung Jesus ngana are wounds of mercy. At palage ku, Santo Tomas, they are wounds of love, ne pu. Ining lugud ya ing migpakayap king pusu nang mesugat. At ing lunus na yang mematawad karening alagad nang meging mataloti kanita. At anggang ngeni, dakal pung kakayap kareting sugat a reti. Anggang ngeni dakal mikakabayung bie, magbayung bie, mipapaldan karening sugat na ning Ginu. Kutnan yu pu reng magdebosyun kang Apung Mamakalulu at ring magdebosyun king Divine Mercy o kaya king Corazon, ne pu. His wounds are reminders of the healing power of His love and mercy kekatamu ngan. Itamu ngan pu mengasugat tana, ne pu, o mikasugat na, physical o emotional. Deng aliwa, makalto la pa bakas, ne pu. Keti Betis dakal karpinteru at mandukit, maralas masusugat la potang magobra la. Ini pung metung a EMDC, mewala yata lung taliri o apat. E la kumpletu reng kayang taliri. Meputut la king machine, ne pu. Dakal mangasugat kareng pengaring makipagsapalaran king bie. E mu physical neng kai, pati emotional, ngara nang mangapakarine, ngara nang manga-humiliate karing aliwang tau. Bakit? Obat masusugat kayu? Maniwala ku uling lulugud kayu. E baling masugat kayu, apasyag yu sa ing lugud yu king familia yu. Konang kai, ing kai masugat la papilubluban, sasakit la lub potang e ra kaintindian ring malapit king bie mu, pibabatan mu, uling kaluguran mu la. Ninu mung pengari ing e pa mesugat king pamakapagsapalaran para king bie na ning familia na? Ing Ginu ngana ngeni, ing mayap a balita kekayu, "Peace be with you." Ipanatag ing lub yu. Makanyan talaga ing tune lulugud. Ngana wari, e ka tatakut masusugat nung bisa kang lugud dalise at tune. Wounds of love are testimonies of the risen Christ. Ne pu. Potang masusugat ka, pauli ning lugud mu, patutuanan mung mabie ya ing Ginu, uling pakiapusan mu ing lugud nang dalise. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bista man e taya ikit, kaluguran taya ing Ginu tang Jesucristo. King mipnung kapanaligan manalangin ta keya, ing pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mayayaus king kasalpantayanan at bie a e mekibat king panagkat ning kekatang Ginu, ban maniwala la king Anak ning Dios at mikabie la kapamilatan na, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ing kasalpantayanan da masusuri karing kapagsubukan, ban ing kasakitan da mapupupus na at ing kapanayan da't kapanligan manatiling mabie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing abihag ning pamikasala, ban tanggapan da ing kapayapan ning mapamatawad ning Dios at ing kapararang tau, at apatawaran da no man ding mekasugat karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing malungkut at mipaimburisan, para karing masakit at mamamate, at para karing manaya king pamanyubling mie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king komunidad a nung nu ta makabilang, ing kekatamung parokya, balen at bangsa, ban asaupan taya ing metung at metung sumulung king lugud, pamisasanmetung at kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ing pangayatsu mu keti busal mi, gagawan na keng metung a pusu at kaisipan, anting metung a balayan a mabibie, manalangin, at mirake-rake king atsu kekami, uling ika ing Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu sana iyampang da keka ring bayung mengabinyag at ning balayan mu, ngening tinggap da keka ing bayung bie, king kapamilatan ning binyag at ning pamangilala ra king banal a lagyu mu, apangaintuliran da naman sanang misadsad king alang anggang kanuanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. Ampat iya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampan na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a balayan mu, ban kanita manibat ing kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mu iyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, ipanigapu mi, palukub at pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sa, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, imikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding maligaya mung martir at ding sablang banal, a pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a balayan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie at ding sablang keka mematula at memunna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ami atsu banua, samban ing lagyu mu. kekami ing pamagari mu, gawan ya ing lub mu, sulip anti banua, keti sulip anti banua. King aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ipatawad mu ring sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, ikabus me, ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Keka ing kayarian, keka ing kayupayan, kaligayan, ngeni at kapilan man, ngeni at king kapilan pa man. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan na lakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan at pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang taya pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, iti sanang pamananggap mi king sakramento ning kaligtasan, manatiling alang patad king pamibie-bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu king saglit a penandit, manalangin tamu para king kapayapan keti king yatu, at kaybat na ning silence, magkanta tamu pu, aduan tamu ing pamamilatan na ning Indung Birhen Maria. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.